Sal burum no udaipur Laharpati mung no ngai tongkha jasani horobo udaipur ni brahmabari bai khobjak amchayo Laharpati mung patikha al Laharpati mung sago dukhumankha udaipur mata Tripura sundari mwtai ni mwtai rwnai Chandan chakraborty khungsa malkhung asiki dawai phaima bai thutai kwlaikha bono amchani lukurok pati mung no nugui udaipur ni brindiya rok no koktoma rukhe koktoma manai pati mung thayo hor buthanai tangbedeni samung khlainai rok phai sago dukhumannai Chandan chakraborty no gumati hangkor sagam nagat langi thanga saimankha mwtai rwnai Chandan chakraborty ni yakungte sagroko belek kheno dukhumankha te khaksa phasingke koktoma manai logi no patimung thayo thangoi sogokya rkpur thanani police patimung cheri naikuna bagai malkhungni logi khorokni noromkha police. Your report, Kokhara.